Aterrizaje Aeropuerto Internacional El Dorado de la ciudad de Bogotá a bordo de un Airbus 320 de Viva Air Colombia. Hora local 6 de la tarde, 5 minutos. Llegamos a Bogotá de terminal por excelencia. No puedes usar los celulares para subir las nuevas fotos a redes. Si deseas mencionarnos, los encuentras como @Ibael Colombia. Por seguridad debes permanecer sentados con el cinturón abrochado, ya que el avión puede detenerse varias veces durante el rodaje. No olvides llevar los artículos personales con los que viajas. Los altas chaquetas y libros son los que más les gusta llevarse a bordo. Si tienes algo de basura, entrégasela a nuestra tripulación durante el desabotaje. Quienes viajen en conexión con Viva, les recordamos revisar las pantallas del aeropuerto para buscar la sala de abordaje del próximo vuelo. Somos Viva y en nombre de la tripulación te damos las gracias por permitirnos realizar tu sueño de volar. Esperamos que hayas disfrutado de este vuelo. En tierra tenemos un equipo que estará atento a tus necesidades. Estamos felices de finalizar el año con ustedes. Les deseamos un 2019 lleno de viajes con Viva Air.